Yn ystod yr wythnos a aeth heibio, roeddwn ni wedi digwydd gweld gwaith un o'r plant, gwaith ysgol, ac roedd y gwaith a teitl ar blaen y gwaith oedd eithafrwydd. Ac roeddwn ni'n meddwl mae eithafrwydd yn un o'r geiriau hynny. Rydyn ni gyd wedi dod yn gyfarwydd ag dros y blynyddoedd diwetha, nid jyst bobl hŷn, ond y bobl ifanc erbyn hyn yn gyfarwydd iawn ar gair. Rwy'n siŵr o'n i ddim yn gyfarwydd ar gair pan o'n i oedran y plant. Ond mae wedi dod, fel fi'n dweud, yn un o'r geirfa ni erbyn hyn. Eithafrwydd, ac yn aml mae geiriau eraill yn cael eu cysylltu gyda'r gair, yn dyfa eithafrwydd crefyddol neu eithafrwydd Islamaidd. Moslemiaid eithafol yn ni'n clywed amdanyn nhw. A weithiau ni'n clywed o gymharu â Moslemiaid eithafol, ni'n clywed y term Moslemiaid cymhedrol. Extreme Muslims, extremists, ac wedyn moderate Muslims, Moslemiaid cymhedrol. Nawr, dydw i ddim yma i siarad am Islam, wrth gwrs, nac am Moslemiaid. Does dim awdurdod gen i siarad am y pethau hynny. Wedi dweud hynny, mae'r cwestiwn hynny'n diddorol iawn i fi. Oes na siwr beth a Moslemiaeth cymhedrol? Oes na siwr beth a Moslem sydd yn gymhedrol? Hwn i ddim. Ond fel fi'n dweud, ydy ddim yn lan i fi i ateb y cwestiwn. Yn hytrach, beth wi am holi heno yw oes siwr beth a Christnogaeth sydd yn gymhedrol? Oes siwr beth a Christion sydd yn gymhedrol? Nawr, mae'n siŵr gen i y byddai'r byd yn syth yn dweud, wel oes, mae yna siwr beth a Christnogaeth gymhedrol. Ac mae'n siŵr gen i hefyd byddai'r byd yn mynd yn bellach na yna, a byddai'r byd yn dweud bod yn beth da. Christnogaeth a Christnogion cymhedrol. Ac byddai'r rhan fwyaf o bobl hefyd yn mynd ymhellach, ac yn bodlon bydden ni'n dychmygu ystyried ei hun yn Gristnogion gymhedrol. Ond fel i ni gyd yn gwybod, mae barn y byd, a mae'r rhan fwyaf o bethau yn anghywir. Ydyn ni ddim yma i wrando ar beth yw barn y byd. Ydyn ni yma i wrando ar beth yw gwirionedd. Ac felly, oes na siwr beth a Christnogaeth sydd yn gymhedrol? Oes na siwr beth a Christion sydd yn gymhedrol? Wel, i ddegwela i, dim ond un person sydd yn gallu ateb y cwestiwn hwnnw i ni. A'r person hwnnw, wrth gwrs, yw'r arglwydd Iesu Grist. Dim ond fe sydd yn gallu dweud wrthyn ni, dim ond fe sydd â'r awdurdod i ddweud wrthyn ni
beth yw Cristnogaeth a beth yw Cristion. Ac felly mae rhan lan iddyn ni i'w rando ar beth sydd ganddo fe i ddweud. Ac wrth i ni ddod at y mater yn onest, mae'n rhaid i ni ddod i'r casgliad nad oes rhyw beth â Christnogaeth sydd yn gymhedrol. Mae Cristnogaeth yn ôl ddisgeiliaeth yr arglwydd Iesu Grist yn unrhyw beth ond cymhedrol. Mae'n Crefydd Eithafol. Mae yn eithafol. Ac os nad yw hi yn eithafol, dydy ddim yn Cristnogaeth. Mae fel halen sydd wedi colli flas ac yn werth dim. Ni thar e fe mwy ddim ond i'w bwrw allan a'i sathru gan ddynion. Nawr, gyda chi am weddill y bregeth, rydw i jyst am ddangos i chi pam ydy ni'n dweud hynny. Pam fod Cristnogaeth yn Crefydd Eithafol? Dwi'n nodi 4 peth gyda chi. Mae i ddechrau Cristnogaeth yn eithafol oherwydd y gofynion sydd yn cael ei gofyn ohono ni, oherwydd yr hyn y mae Cristnogaeth yn gofyn ohono ni, because of its demands. A mae'r gofynion yma yn eithafol. Mae safonau, os ydych chi, Duw yn eithafol. Beth y mae Duw yn disgwyl oddi wrth bob un ohono ni? Dyna'r cwestiwn mwyaf pwysig yn dyfe. Does na ddim cwestiwn mwy sylfaenol na hynny i bob un ohono ni heno. Beth mae Duw yn disgwyl oddi wrth ei? Beth mae e'n disgwyl oddi wrth chi? Na ffordd arall o gofyn y cwestiwn yna yw gofyn y cwestiwn beth yw'r gorchymyn mwyaf? A does dim rhaid i ni bendroni oherwydd roedd rhywun wedi gofyn i'r arglwydd Iesu. Beth yw y gorchymyn mwyaf? Chi'n cofio, roedd cymaint dorchmynion gyda nhw dros 600 yr Iddewon yma. A dyma rhywun yn dod ac yn dweud, wel, beth yw'r gorchymyn pwysicaf? Beth mae Duw wir yn disgwyl oddi wrtha i heno, a thrwy'r wythnos, a thrwy weddill y blwyddyn hon, a mewn i'r blwyddyn nesaf, beth mae e'n disgwyl? Dyma meddi Iesu Grist yn blwmp ac yn blaen ar ei ben i'r dyn yna. Tuageri yr arglwydd y Dduw, ath oll galon, ac ath oll feddwl, ac ath oll ddawn, ath oll nerth. Hwn yw y gorchymyn cyntaf. A'r ail sydd gyffredin iddo, card y gymydog fel ti dy hun. Nid oes gorchmynion mwy na'r rhain. Ar achlysur arall, fe ddaeth rhywun at Iesu Grist a gofyn iddo fe, feistr, beth am na fer mwyn eto beth i bywyd trygwyddol? Cwestiwn da, cwestiwn y lot o bobl am wybod yr ateb. Yn ddiddorol iawn, mae Iesu Grist yn rhoi'r un ateb iddo fe. Tuageri'r arglwydd y Dduw. Nath holl galon. Nath gymydog fel ti dy hun. Nawr sylwch y geiriau allweddol. Yn yr hyn mae Duw yn gorchymyn, gofyn ohono ni. I ni garu. I ni garu Duw. A sut i ni garu Duw? Yn holl galon. Yn holl galon. Hynny yw, pob rhan
ohono ni yn dyfe. A ddim ond rhoi gwers maths I chi. Ond ych chi gyd yn cofio ffracsiynau yma. Ydych chi, falle chi'n gallu cofio'r diagramau yna yn yr ysgolion o ffracsiynau. Mae gyda chi gylch fel hyn. A maen nhw wedi hollti fel hyn. Neu mae pizza ydych chi, a mae wedi hollti fel hyn. Ac I chi fod I ddweud pa ffracsiwn yw pob darn. Nawr mae Iesu Grist yn dweud, beth yw'r ffracsiwn rydych chi I garu Duw ag o'ch calon? I gyd y cyfan. Dim just hanner, dim chwarter, nid treian. A holl calon. Mae pob ran o'ch calon I garu Duw. Dyn ni wedi a'n holl galon. Dwi'n cofio gwrando ar dyn o'n i'n hoffi, dyn o'n i'n parchu un tro yn y gorffennol ac oedd yn siarad am, oedd ddim wir yn siarad am fi, oedd yn siarad rhywun arall ond o'n i'n digwydd yna. Ac oedd yn siarad am rhywun arall a fe wedodd fel hyn, mae'n un o'r bobl o'r grybyddol yma. O'r grybyddol. Fi wedi cofio beth yn dweud. Mae'n un o'r bobl o'r grybyddol. Mae'n gwybod beth yn siarad dweud yn dyfod. Mae'n siarad disgrifio wel, rhywun efengelaidd siarad fod yn dyfod. Rhywun oedd yn mynd i'r capel. Ond dyma'i bwynt, oedd e'n mynd i'r capel, y dyn yma I. Ond roedd y person arall yn ei farn yn o'r grybyddol. Oedd yn mynd dros ben llestri. Wel, oedd e wedi ystyried hyn. Mae Duw yn gofyn I ni garu a phobeth. Pob ran o'n bywyd ni, beth bynnag I ni wneud I ni garu Duw yn dyfe. Os ni'n edrych ar y we, rydyn ni'n wneud hynna gyda chariad at Duw yn ein calon. Pan ni'n wneud yn gwaith, ni'n wneud hynny oherwydd ein bod ni'n caru Duw. Pan ni'n siarad â bobl eraill, ni'n tretio nhw fel ni'n tretio'n hun, oherwydd ni'n caru Duw. Dyna wedi. Dyna mae Duw yn gofyn. Dyna beth mae Iesu Grist yn dweud. Mae'r arglwydd yn mynd ymlaen I ddweud beth mae hyn yn golygu. Oni bydd eich cyfiawnder yn helaethach na chyfiawnder ysgrifenyddion a'r Phariseaid. Nid ewch I mewn I deyrnas nefoedd. Rhaid bod hynny'n dod fel sioc i'r gwrandawyr gyntaf. Roedd y Phariseaid yn bobl dda. Wy'n gwybod oedd rai nhw ddim, oedd lot yn nhw'n rhagrythwyr. Ond oedd lot yn nhw fel Nicodemus yn bobl digon da, yn ceisio byw yn dda. A mae Iesu Grist yn dweud wrthyn nhw, wrth I ddisgyblion, mae rhaid i'ch cyfiawnder chi bod yn helaethach na hynny. Mae rhaid I chi feddwl am y person mwyaf rynweddol I chi nabod, a mae rhaid i'ch cyfiawnder chi fod yn helaethach na hynny. Yn fwy na hynny. Mae'n mynd ymlaen I egluro. Rydych chi wedi clywed o'r blaen na ladd, a phwy bynnag a ladd o, euog fydd o farn. Eithir ydw I fi yn dywedig I chi, pob un a ddigio wrth ei frawd. Beth mae'r gorchymyn yn meddwl, meddwl Iesu Grist yw, os ych chi'n gas wrth rhywun, ych chi'n euog o ladd y person. Ac ych chi wedi clywed I beidio godi nefi. O, fi'n dweud wrth chi, os ych chi'n edrych ar rhywun, dyn neu rai, ac ych chi'n chwynychu person yna yn eich galon, chi wedi godi nefi gyda'r person yna. Rydych chi'n euog. Dyma'r safon mae Duw yn disgwyl. Chi'n gweld rydyn ni I garu Duw. Chi'n cofio'r geiriau Paul wrth y Corinthiaid. Dewch ar y geiriau adnabyddus yma. Am gariad, mae'n goddef i'r eithaf. Yn credu i'r eithaf. Yn gobeithio i'r eithaf. Yn dal ati
i'r eithaf. Dyn ni wedi. Y safon mae Duw yn disgwyl. Yn gweld mae safonau y byd reit lawr fan hyn. Just gadwch mas o'r drwbl. Yn y gyd. Na meddi Iesu Grist. Mae'n rhaid i'ch safon fod lan fan hyn. Mae'n rhaid i chi fod yn berffaith. Fel y mae eich tad nebol yn berffaith. Mae'n rhaid i chi fod yn sanctaidd. Fel yr ydw i yn sanctaidd. Mae'n rhaid i chi garu pawb a phopeth yn wedig Duw i'r eithaf. Wedyn ni'n ail. Beth sydd gan yr arglwydd Iesu Grist i ddweud am ddyn? Hynny yw am gyflwr dyn. Mae'n golygu fel i chi'n gwybod. Ethynol rhyw, pwmbol. Beth y mae yr arglwydd Iesu Grist yn dysgu am allu dyn yn wyneb y safon i ni newydd ddisgrifio. Ac unwaith eto i chi'n gweld bod dadansoddiad yr arglwydd Iesu Grist yn unrhyw beth ond cymhedrol. Mae yn eithafol beth y mae e'n dysgu. Dyma beth mae'n byd ni yn dysgu. Does neb yn berffaith, ac mae yna dda a drwg yno ni gyd. Chi'n clywed hyn bron yn ddyddiol y dyddiau yma, ac yn ni'n deall pam, oherwydd mae cymaint o bethau drwg yn y newyddion ar hyn o bryd. Mae cymaint o bethau yn digwydd, a mae'n rhaid i unrhyw un sydd â meddwl i ofyn y cwestiwn o ble mae'r drygioni hyn yn dod. Pam mae ein llywodraeth ni? Fel mae. Lle mae drygioni yn dod? A dyma beth mae'n byd ni yn dysgu. Mae yna dda a drwg yno ni gyd. Mae rhan fwyaf o bobl yn gorfod cynabod, mae'n y ddrwg i gael, ond glywes i'n ddiweddar rhywun yn dweud fel hyn, but there's a Mother Teresa in us all. Wel, beth mae Iesu Grist yn dysgu ar hyn? Pan i ni'n mynd i'r byd ac yn dod ar draws pobl, beth i ni wedi gredu? Beth yw dadansoddiad Cristnogaeth am hyn? Ydy Iesu Grist, ffrindiau, byth yn disgrifio rhywun fel da. Chi'n gwybod hynny? Ydy ddim yn disgrifio dynion fel da. Cofio yn yr hanesyn yna, rhywun yn dod at fe. Athro da. Pa beth am na? Pa beth da am na? Mwyn etifeddu bywyd trygwyddol. A mae Iesu Grist yn ateb iddo fe fel hyn. Pam wyt ti'n galw fi'n da? Nid oes un da, ond un, sef Duw. Dydy Iesu Grist byth yn siarad am y da sydd mewn dyn. I'r gwrthwyneb. Mae'n siarad am y drwg sydd tu fewn i ddyn. Mae'n dweud yn y bregeth ar y mynydd fel hyn. Os ymedrwch chwi, a chwi yn ddrwg, roedd i pethau da i'ch plant. Mae'n siarad am bobl. Mae'n siarad am ei ddisgyblion e. Mae'n siarad am Pedr. Mae'n siarad am Andreas. Mae'n siarad am Ioan. A Iago, os ymedrwch chwi, a chwi yn ddrwg, roedd i pethau da i'ch plant. A dyma'i ddadlen, dyfe? Os i chi a chi'n ddrwg yn gallu rhoi pethau da i'ch plant, cymaint mwy bydd eich tad nebol sydd yn dda yn rhoi pethau da i'ch plant. Ond i chi'n ddrwg. Ydy pobl yn sylwi fod Iesu'n dweud hynny. Yn Saesneg mae'n hyd yn oed cryfach yn dyfe. If ye then, being evil, know how to give good gifts. Evil? Drwg?
Rydych chi'n ddrwg o ran natur? Oedden nhw'n wahanol I bawb arall? No. Mae'n siarad am rein fel unrhyw un arall. Rydyn ni'n ddrwg o ran natur. Mae'n siarad am galon dyn yn diwedd. O le mae Pregeth ni'n dod canys o galon a mae'n dybod allan. Feddyliau drwg, tor priodas, ac yn y blaen, ac yn y blaen. O'r galon. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn ymellach na hyn. Oherwydd mae hyn fel hyn. Pwy bynnag sydd yn gwneud bechod. Sydd yn geithwas I bechod. Geithwas. Mae yna bechod yno ni. Ac ni'n gaeth i'r bechod yno. Dydy pobl yn hoffi hyn. O, na. Dydw I ddim yn gaeth I ddim byd. Wyt ti'n gaeth i'r pechod sydd yno ti. Meddi Iesu Grist. Dyma'i ddadansoddiad eithafol o'n cyflwr ni, ond dyma gwir. A beth yw canlyniad hyn? Neu genna ni, beth am y potensial gan I ddelio gyda hynny? Mae eisiau delio hyn, y potensial yma. Iawn falle bydd pobl yn dweud, mae yna ddrwg, ond dim ond I ni helpu. Mae'r potensial gan person I wneud yn dda. Rwch nhw yn yr amgylchiadau neu'r amgylchfyd gywir, ac fe fydd popeth yn iawn. Y potensial. Ni'n deall hwn fel athro, chi'n bod weithiau mae rhaid ysgrifennu adroddiad ar blentyn. A di'r plentyn ddim yn gwneud rhy dda. Ond bydd y cwestiwn yn cael ei ofyn, ond beth yw I potensial nhw? Beth betaen nhw yn gweithio? Beth betaen nhw yn cael athro gwell ac yn y blaen? Ydy'r potensial yna gyda nhw? Os maen nhw ar hyn o bryd, ond mae'r potensial yna I gael petai pethau yn iawn. Wel, beth yw'r potensial sydd gyda ni yn ôl Iesu Grist? Oes yna potensial? Os ni'n trio'n galedach, dim potensial, dim gallu. Dwi'n cofio un tro, maen nhw'n y disgyblion yn rhoi lan. Os taw dyma'r safon, pwy all fod yn gadwedig? Maen nhw'n gofyn i'r arglwydd. Dyma Iesu Grist yn dweud wrthyn nhw. Ddim yn dweud wrthyn nhw blaen. Wel, gan bwyll nawr, peidiwch â anobeithio, chi wedi methu tro yma, ond os ych chi'n trio'n galedach tro nesaf, be byddwch chi yn gallu wneud e? A phwy all fod yn gadwedig? Gyda dynion. Gyda dynion. Amhosib yw! Amhosib! Oes dim potensial ydych chi? Chi'n ddrwg, chi'n geithwas, i'ch pechod, a does dim potensial, dim byd all chi'n neud, does dim gallu gyda chi. I ni'n analluog hefyd I helpu ein hunain ac I gadw safon cyfraith Duw. Nawr mae'r pethau hyn yn ddifrifol. A beth yw'r canlyniad? Dyma'r canlyniad eithafol. Beth ni'n heiddi iffer. Yn y darlleniad, mae trwy'r amser yn geiriau Iesu Grist. Iffer. Ddim yn lygo clywed am iffer. Ydyn ni. Yn dyddiau yma. Sneb yn hoffi clywed am iffer. Ond dyma'n gwir. Os ni'n methu safon Duw, mae Duw yn mynd i'n cosbi ni. A'n canlyniad hynny yw I fynd I iffer. Ac yma iffer yn dragwyddol. Nawr mae'r pethau yma fel fi'n dweud yn ddychrynllyd. Ac yn eithafol, ond yn wir, os ni'n derbyn
geiriau Iesu Grist. Gadewch ni symud ymlaen. Trydydd, mae geiriau yr arglwydd, mae Cristnogaeth yn eithafol. Nid yn unig oherwydd y gofynion a'r dadansoddiad o'n cyflwr, ond oherwydd yr ateb mae'n cynnig i ni. Oherwydd y feddyginiaeth sydd. Mae'r feddyginiaeth yn eithafol. Ni'n troi nhw at yr ochr gadarnhaol y peth. Ni'n dieddol i feddwl bod eithafol yn ail drwg. Ydy eithafol ddim yn gorfod bod yn ail drwg. Mae eithafol jyst yn meddwl i'r eithaf, yn dyfe. Y tu hwnt i'r arferol, y tu hwnt i'r norm, o radd uchaf. So mae rhywbeth gallu bod yn eithafol o dda, a felly mae fel hyn. Ac mae'n rhaid iddo fod, os yw'n cyflwr ni, mor wael, mor anobeithiol, a mae'r arglwydd Iesu Grist yn disgrifio, wel, os oes unrhyw obaith i ni, mae'n rhaid bod y feddyginiaeth yn eithafol. A mae Paul yn dweud fel hyn, lle yr amlhaodd pechod. Y ragor amlhaodd gras. Mae'r cyflwr yn ymwneud, mae'r cyflwr yn ddi, ond mae'r feddyginiaeth yn fwy rhagorol, yn eithafol i ni. Byddwn ni'n gwrando ar beth wedodd yr angylion wrth y bugeidid. Na gofnwch hanes wyle ar y dwy fi yn drwy newyddion da o lawenydd mawr. Ddim jyst newyddion da, ond newyddion da o lawenydd mawr. Hwna fydd i'r holl bobl. Mae'r neges yn eithafol. Cofiwch hynny. Mae'r neges yn eithafol. Mae'r enw yma yn eithafol. Efengyl. Rydyn ni'n hoffi'r enw ni. Efengyl. Newyddion da o lawenydd mawr. Mae'n eithafol. Pan mae'n eithafol? Mae'n eithafol oherwydd y person sy'n cael ei gyflwyno i ni. Mae rhywbeth eithafol amdano fe i ddechrau. Yn dos e. Mae'n rhywbeth eithafol am y ffordd cafodd ei broffwydo yn yr Hen Testament. Wyle morwy, gwyrif, a fydd feichiog, ac a esgor ar fam, a thi a elwi ei enwyb, Emmanuel, Duw gyda ni. Mae rhywbeth eithafol am hynny, a chymaint o'r proffwydilaethau hefyd. A phan ddaeth roedd yna rhywbeth gwahanol, roedd yna rhywbeth unigryw am y person yma. Roedd neb yn gallu ffeindio bai arno fe. Roedd e'n gallu dweud wrth bobl, pwy ohonoch chi sydd yn gallu argyhoeddi fi o bechod? I chi'n ddrwg, i chi'n bechaduriaid, ond pwy ohonoch chi sydd yn gallu ffeindio bai yno hi? Yn gallu gwneud y gwirthiau rhyfeddol yma fel troi dŵr mewn i win, gallu codi y mairw. Gallu bwydo 5,000 gyda ychydig fara a chydig pysgod. Ond serch hyn fe ddaliwyd a fe bwrwyd a fe chwerthwyd, fe o'n nhw'n chwerthin am ei ben a'i groesoelio fe. Ond fe gododd ar y trydydd dydd ac esgyn i'r nefoedd. Mae gai nodi y pethau eithafol am ei berson mae e'n anghymarol. Unrhyw un sydd yn darllen yr Efengylau, mae hyn yn eich taro chi neu cyfeirio tyn wythnos diwetha. Fe ddwedodd y pethau. Na ddwedodd neb arall. Pethau fel hyn. Cyn Abraham, yr wyfi. Pethau fel hyn. Ar hwnna'n gwelodd i, a welodd y tad. Mae yna rhyw obsesiwn gyda'i hun. No se, mae fi yw y gwirionedd. Beth yw gwirionedd? Fi yw gwirionedd. Y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Fi yw e. Dyna pam y Cristnogaeth yn eithriadol, yn eithafol,
oherwydd y person rhyfedd yma. Does neb yn debyg iddo fe. A wedyn i waith e. Eto, fel o'n i'n sôn wythnos diwethaf, mae'n rhywbeth eithafol am ei waith e. Neb wedi cael gwaith fel hyn. Mi a ddeithim fel y caint fywyd. Does neb wedi dod i'r byd yma i roi bywyd, ond fe ddaeth e. Mi a ddeithim, mi ddaeth mab y dyn i'w wasanaethu, ond i wasanaethu, ac i roi ei hun yn brydwerth dros lawer. Sut mae'n achub ni? Yn eithafol, mae'n ein hachub ni trwy ddioddef. Trwy ddioddef yn ein lle ni. Ar groes, does neb arall wedi gwneud hynny. Does neb arall yn gallu llwyddo i wneud hynny. Does neb yn cyflawni unrhyw beth trwy ddioddef. Ond fe ddioddefodd e, a trwy y ddioddefaint e, i ni'n cael ein hachub. Trwy farwolaeth e ar groes, i ni'n cael ein hachub. Nawr mae'r byd am ryw newyddion sydd yn gymhedrol. Mae'r byd moyn rhyw grefydd sydd yn dweud hyn wrthyn ni. Wel, i chi'n gallu neud e. Dim ond i chi trio yn galedach, i chi'n gallu neud e. Mae'r byd moyn rhyw grefydd fel model e-fix. Chi'n plant bechgyn yn cael rhyw model bach am y bits yna, a maen nhw'n dod i at ei gilydd ac yn gwneud y wyren. Mae'r byd moyn rhyw grefydd fel yna. Mae Cristnogaeth yn dweud, chi ddim yn gallu. Chi ddim yn gallu neud e. Hyd yn oed petai Duw yn rhoi e i chi. Chi ddim yn gallu neud e. A mae Duw yn neud, fyna fi. Fyna fi dros ydych chi. Na fi ei gyd. Fe di gyd arwydd. Ysdim rhaid i fi wneud dim. Ysdim hyd yn oed rhaid i roi sticker bach ar yr adenydd. Dim byd. Na fi ei gyd. A na fi ei gyd ar groes. Neu lle i chi. Mae'n eithafol. Ond wedyn ni, yn olaf, yn bedwerydd ac yn olaf, mae'n Cristnogaeth yn eithafol. Nid yn unig oherwydd gofynion Duw, nid yn unig oherwydd ddadansoddiad o'n cyflwr ni, nid yn unig oherwydd y feddyginiaeth mae'n cynnig i ni, ond oherwydd yr ymateb mae e'n disgwyl oddi wrthyn ni. Mae hynny'n eithafol. A mae eisiau ni'n mod i hyn cyn dod i ben. Beth mae Duw yn disgwyl? Beth mae'r arglwydd Iesu yn disgwyl oddi wrthyn ni? Wel, fel fi'n dweud, mae'n eithafol. Oherwydd mae'n gofyn popeth. Pwy bynnag sydd am fod yn ddisgybl i mi. Rhaid iddo fe amwadu ag ef i ni a chodi groes. Beth oedd yna'n meddwl, y bobl yn deall, dwi ddim yn deall, ond oedd y bobl yn deall, os ydych chi'n codi groes, o'ch chi'n mynd i cael eich llaw, o'ch chi'n mynd i cael eich croesoelio, o'ch chi'n mynd i farw. Mae Iesu Grist yn dweud hyn wrth ni, os ydych chi'n moyn bod yn ddisgybl i mi, mae rhaid i chi farw. Dim yn llythrenol, wrth gwrs, nid dyna mae'n golygu, ond mae'n golygu bod rhaid i ni farw i'n hun, bob dydd, nid ni, ond fe. Dyn ni'n byw iddo fe, ymwadu a'n chwantau, ymwadu a'n ffyrdd ni, ymwadu a'n hunanoldeb, a roi iddo fe, troi ato fe, a roi ein bywyd yn ei byrth byw iddo fe. Dyn ni wedi cymryd y groes. Eto chi'n gweld mae'r byd am ryw grefydd gymhedrol. Just, yw'r byd ddim yn gwybod dim ond. Beth yw ein crefydd ni y prynhawn cyn i fi orffen? Dyma'r cwestiwn, mae'n gwestiwn heriol i ni gyd. Fi'n fynneg ydych chi, ffrindiau. Ydyn ni jyst yn gymhedrol? Dyw yn gwared ni, rhaid bod yn gymhedrol. Dyw yn gwared ni, dyn nhw'n just tipyn bach. Na i roi just tipyn bach. Dydy o ddim moyn hynny.
Fy mab, moes I mi, dy galon. Mae moyn ei gyd, roed y fywyd I fi. Un peth cyn gorffen, un peth arall sydd yn eithafol gyda Duw. A hynny yw ei amynedd. Mae amynedd Duw yn eithafol. Mae amynedd Duw yn eithriadol. I ni canu'n dyn ni. Rhyfedd amynedd Duw. Disgwylio'n wrth ddim cyhyd. Dewch hyn ac ieuanc. Dewch at Iesu mae'n llawn. Rhyfedd amynedd Duw. Disgwylio'n wrth ddim cyhyd. Mae Duw yn galw am y pobl yn anwybyddu. Ond mae'n amyneddgar, ond mae'n galw eto. Ond mae'n amyneddgar am y pobl yn anwybyddu. Ond mae'n galw eto am y bobl yn anwybyddu. Ond mae'n dal yn amyneddgar gyda phobl. Oherwydd mae yn Dduw sydd ag amynedd eithriadol. Ffrindiau, boed ni ymateb i'w amynedd a roi ein hunain iddo fe. Amen.